Elderly woman don face jail and deportation for UK. This story, this one, abeg, make una listen, because life na information. All in the name of this woman carry her daughter come. The husband say, "Never bring this girl." She still bring the girl. No be her fault. This elderly woman, this woman don dey this UK for very long time. Okay, this woman get one pikin for Naija. According to her, e say na that one be their last baby. So their last child dey very little when she travel come UK. Now the last child come dey 15 years. So una know say if dem wan bring pikin come abroad as a mother or father, if the pikin don reach 18, e go dey difficult. So this woman come dey plan say, okay, now the daughter don dey 15, make she just bring am come, make the daughter come study, continue the education for UK. Make una listen o, wetin relationship dey cause, na I wan tell una. So now as we dey talk, no, the school, e no come go. Na jail, after jail, back to Naija. So the thing wey we, this woman, as this woman just carry her daughter come after she don do the paper, the daughter come arrive, she come start the process, sorry, the daughter come arrive here when she was almost 16 years plus, going to 17. So the daughter come start college. I know say if children never reach adult, their phone number go dey under their parents, like my own, na my children, their phone number, na me dey pay put, register under my name. So this girl come dey go college. As e finish college, e no come fit go uni, because e know say if you wan go uni for this country, if you never get permit of stay indefinite, everything, they'll tell you say make you dey pay as international student. You come dey pay as international student. And to pay as international student for UK na big money. So now the mother come tell the daughter say, just wait, very soon, once you complete 5 years resident, like, come get indefinite, you fit go to school, uni. So as we speak now, the daughter don complete the 5 years, don get indefinite, dem don give her offer for university. The daughter don plan to go read pharmacist. So right now, because of relationship wey the girl come engage herself with one man, that man now, the girl no know say the man hand no too clear like that. The man dey carry market. I know wetin be market, all these and all these things wey dey against the law. Wetin this girl come take involve the mother, na me wan tell una so. Some people no get sense, because this girl know say her phone number, from the day one wey she take come this UK, her number dey under the registration of the mama name. If this girl and this boy wey dem dey into relationship, e go carry this girl phone, na dem take dey do all the communication and everything. Okay, so and the mama come dey suspect different thing, different message. Have you deliver? The mama go try to tell the person say, "Who are you?" The person go say, "Wrong number." So sometimes all those message come dey enter the mama message. Una dey understand? So the mama, the mistake wey the mother make for just report as e dey receive all those message, deliver, not deliver, deliver, not deliver. So as we dey talk, I no wan make the video too long. As they come catch this, that faithful, as they catch the fiancé, they come catch this girl join am, they come dey the same car. They come dey the same car. As they check this boy, they come see enough this thing market for inside the car. They come say, okay, due to this phone number wey they take dey do the thing together, they come trace that address and go to the girl house. Meanwhile, the girl say they stay with the mother. They come check, they come find, like, raw cash. The raw cash wey they see for under her mama bed, e pass 40,000 pounds. So right now, the mother say she no know say money dey there under this thing. The daughter say na she dey help the fiancé dey save am. How the money take come? They carry dog follow body. Police, they come search the whole house, scatter everywhere, discover say money dey under bed. Now, madam, you no fit tell me say you no know say your wife, your pikin involved in this kind thing with the fiancé. See wetin dem dey do. The woman say she no know. This kind story, police no dey gree. As far as say your number dey connected with them, they dey monitor the line ever since. As we dey talk now, they give the girl, this girl now be don get offer to start university this year of September. As we dey talk now, this year they don sentence am, they don give am jail. And anything law, they give the fiancé jail, they give the girl jail, they give the mama jail. Wetin come, the thing wey come pain everybody now is that this girl, because everybody know say if you no get blue passport, you no get British passport, and you come go jail for abroad, for this UK, and the jail you come stay there pass 1 year, as the jail dey finish, na so they take deport the person. Na make am dey write am for this thing for the newspaper say jail and deportation. Una see wetin this girl come cause im mama. Una see wetin relationship, friendship, person wey wan do shortcut, you wan quick quick make am for UK. The girl say, im mama say e dey see expensive shoe bag for the girl hand, where e for buy am, e no dey tell the mother the truth. So make una be careful. Deportation, anything deportation, many people now, they dey use their hand take dey cause am. Make una just dey be careful over there. Kai, this thing is